Iya, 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 bos suami, ya bos suami, bos suami. Gimana, gimana, keslipanya, ya,
Tatangihon mapatik ni debata ima sian Rom 10 ayat 5 ay disuraton si Musa donian jolma na mangulahon hatigoran na marhite sian patik ido na mangolu disi ido sahat na mari di mahita. Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolo martangiak tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na gudangido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Se sama dosa nami sa luhut na. Sai sungguli marohanami, asa mubar roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata, humokopita gabe dosa do ibana, naso tumada dosa di bae debata, asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapon madi debata na digijang mare di mahita.
tani debata turpuk epistel di minggu sadarion, imana surat di Galatia bidutolu, mamuka maisian ayat 26, sahatu ayat 20 sia, tajahama marsikat sorin. Ai saluhud dohamu anak ni debata, marhite-hite haporseao di Kristus Yesus. Dang mardiai bardisi Jahudi mananggorik, hatoban manang anak mata, bawa manang parupuan, aisada dohamu saluhutna, di bagasan Kristus Yesus. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala no piopsa. Amin. Mari dimahita. Tahati-dakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugu nasu hatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, iman atinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sukabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dong ditanam, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo,
lahondul tusiamunu debata Jehovah amanai pargu guna suhatu dosani disima ibana pai mamulak sugu tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditondu porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan na badia dohot di hasisa ani dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sura suda amin. Kor paduan suara Esther.
KOR Seksi Perempuan.
tabege matikting. Tabigi matiting na maragam ni Huriat tadi HKBP Cinta Damai di Minggu Sadarion 16 Agustus 2026. Naparjulo gor ni Minggu dohot topik ni Minggu. Gor ni Minggu ta Sadarion 5 minggu pasap puluh sadahon dung Trinitatis hasi tolu sadahon ni debata. Dohot topik ni Minggu radoti uhum ulahon hati goran. Napaduahon hari ulang tahun Proklamasi Kemerdekaan Republik Indonesia. Di hari Senin mersogot ima parningotan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia napa 80 sadahon. Kobar tusi di patu pahuriat taro kegiatan di gereja tahun ima naparjolo ibadah dohot upacara di lapangan di gereja tahun di pukul 8 wib. Nah hinobasan di parhala dohot seksi perempuan na di dohotan di sudelan sia ama dohot na poso bulung soni nang punguan-punguan kur. Jala adongdo di patupa perlombaan tuak kaparopuan ni huriata dung sidung upacara. Alani i riama hita sude terlumobi paropuan madohotisa songon tadda lasni rohata. Napaduahon perlombaan 17 Agustus remaja dan naposo bulung. Mamuk kamaisian pukul 14 wib manang pukul 2. Jenis perlombaan mancing keropok, tepung karet, air beruntun, gandeng sedotan, jaga lilin, dan tarik tambang. Napatuluhon perlombaan 17 Agustus sekolah minggu, mamuk kamaisian pukul 14 wib manang pukul 2. Perlombaan makan kerupuk, masukkan paku ke dalam botol, tari balon, lomba guli dalam sendok, lomba lari balon, lomba estafet karton, mengumpulkan bola sesuai warna yang ditentukan. Alani i dia kayana kota naning madohoti perlombaan ini boy dihubungi guru-guru sekolah minggu. Napatuluhon pagebation huria kor ama huria. Di hari Sabtu sahat hari Minggu di tanggal 22 sahat tanggal 23 Agustus 2026 porohak do punguan kor ama huria mengebati HKBP Silalahi Resort Silalahi Distrik Onom Dairi naniuluhon ni Pangulan Agok Tiki. Tuhata mana masuk-masuk pangebationi jala diramoti nang di perdalanan. Napapaton mutasi pendeta resort. Obar tu surat keputusan sian opui eporus HKBP. Taringot mutasi pendeta resort HKBP Cinta Damai amang pendeta Merwin putar-putar STH MM. Nagabe pandita resort di HKBP Resort Efrata Martubung, Distrik Tolupulu Sada, Medan Utara. Jala nagabe pandita resort di HKBP Resort Cinta Dameon, ima inang pendeta Raya Pardosi STH MM, nasida pidasian HKBP Resort Epipanias Tembung, hobar tusi patuponi distrik ma acara paborhaton, dohot pangujak konon pandita Resort ima. Naparjolo, di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 di HKBP Efrata Martubung acara pangujak konon amang pendeta Merwin putar-putar STH MM, dan niuluhon ni Preses HKB Distrik Tolpul Sada Medan Utara Pandita Martin Manulang MTH MM. Napaduahon di hari Minggu tanggal 6 September 2026 di HKBP Cinta Damai di Parmingguan pukul 10 wib acara paborhaton dohot pangujak konon dan niuluhon ni Preses HKB Distrik 10 Medan Aceh Pendeta Suwandi Sinambela STH MPSI. Napalimahon kegiatan pendalaman Alkitab di hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2026 pukul 10 wib di Patu Pahuriat tado pendalaman Alkitab tu remaja dohok naposo bulung maringanan di gereja tahun. Alani i sinosohom matu sudi remaja dohok naposo bulung ni huriatta asa roto pendalaman Alkitapi. Naponopon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Minggu Sadarion i masian punguan lansia ni huriatta. Mau lihat tema di pasah huriatta tuna pasahaton sumbangan bunga altar. Napapi tuhon para halado dohok ruas na di bagasan parsahiton dohot na di bagasan pemulihan. Naparjolo inang Asima Boru Manalu perawatan di rumah sakit Siloam sian sektor 2. Napaduahon Jesaya Manik perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor Onom. Napatuduhon amang situa Asi Hasim Marmata perawatan di rumah sakit Elizabeth sian sektor 7. Napawaluhon ucapan selamat ulang tahun.
Sude parhalado doho ruas ni huriatta HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbogason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria. Mulai siang tanggal 10 Agustus sahatu tanggal 16 Agustus 2026 sadarion. Saya diramoti tuhatta mahamu di lehon gajang niumur. Jala tuhatta mana mamasu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulau muna. Torop ni nama ulang tahun di bagasan samingguan 34 halak. Na parjolo may amang situa M Binsar Situmeang. Tanggal lahir 10 sada Agustus 1940, umur 86 tahun sen sektor Todu. Jalan apa 34 ton Siloh Owen Jesaya Situmorang. Tanggal lahir 16 Agustus 2024, umur 2 tahun sian sektor 12. Saya diramoti tuhatta mahamu di lehon gajang niumur. Dohot di pasu-pasu mahamu diaka ulam muna. Hatan itu hata madok di poda opat ayat 10. Sai tangihon ale anaha. Jala jakon ma aka hataki. Asa tabba diho aka taon ningolim. Songoni ma suarani titing di mingguta sadarion. Oleh atema di tuhata munate manang dihita. Kur ama ik Saudi.
Mari di mahita huhut papungu pilihan sadaa dohot sadabi. Damai di debatana sumurung sias saluhut naroha. I mamangaramoti dot mangarajai. Ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu hatta hatani debata di hita di bagasan minggu sadarion di minggu pasapulu sadahod dung Trinitatis. Imana dienet sian buku panurirang Jesaya bidu 56 mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat walu hujaha madihita takasma tapai ikutihut.
Songonodo hata ni Jehovah rado tihamu mauhum jala ulahok kamu hati goran ay jonok nama asaro hatuokku jala papatoron hati gorakku martua majol mana mangulahon songoni doho anak ni jol mana marsihoho mangulahos si songoni na ingot di ari sabat asa unang diramuni jala na mga ramoti tangan na unang diulahon manang ahanajat jaladang jadi dohonon ni halak dagang na marsilohot tu Jehovah nung ngatung dipapuli Jehovah au sian bangsona jaladang jadi dohonon ni halak na pinakias idama hau na masak do anggoahu ay songonod do hata ni Jehovah tu halak na pinakias akan nama jujur ari sabatu jala di pilit lomo ni rohaku jala marsi hohot marningot padaku say lehonokku matu nasida di bagasan jorokku dohot di bagasan akapariku sada perjabaran dohot goar na dumenggan sian goar ni akka anak dohot boru goar sa leleng-leleng na lehonokku tu nasida nasotupa mago jala halak dagang akka namarsiloho tu Jehovah manguluy ibana dohok makaholongi goar ni Jehovah jala mangido gabe na posona ganub tahe namarningo ari sabat unang diramuni jala marsilohot marningot padaku say napatol hasokku do nasida tu dolok habadiokku jala palasokku roha nasida di bagasan joro partangyangat tuahu halo mohonokku mapelian nasida si tutungon doho pelian nasida si potongon di atas langgatakku ay targoar bagas partangyangat do bagasu di saluhut akka bangso oddo hata ni Tuhan Jehovah napapungu akan ang marseraksian Israel papunguok kudope tu ibana halak ng asing lubi siyan akka naung pinapungu tu ibana disido sahatna horas madihita sa luhutna salam merdeka madihita ngay mulai biala memang akka badwa suarester te do si paropuan ngamar merabe ngrupanya te lambang kemerdekaan amang inang molo sa sitong nga di roster inat tabibil prudo sonari alay hu pikiri hami ma onno mahami perpudi merjamita di jam 10 do rupani las omma terakhir di bulan Agustuson hami di jam 10 di bahini do amang inang molotukpe songon na dang pastu titing ate ay kami do menusun alay ngasanga dicetak na tuari sotong makurangi di rohatta kamang inang di bahini dihitalongan nito hatta Jesus Kristus niandang na pala maben hata pertadingan do pe ibesonari ay tanggalonon pe bulasiya ate jala naing dohonon di partikyanon tung luar biasa do debata patongon laos memilih akan naposona pasahaton ng akkaulaon buy di pake nguluni naposona sa hatu 4 taon di resort Cinta Damyo jalan non tunga 2 bolas marminggu do pehami tulu hali per minggu kami sonari tu maranata las sekalian perpisahan ala di hari minggu ala borka do korama laos dotong mendampingi satu hari Sabtu ala hari minggu marminggu dia KBP silaid do husak kapihami di bahini amanginang dihitalongan itu hatta Jesus Kristus tajakom mahatan itu hattaon dihita nani holongan itu hatta Jesus Kristus na pasti mulumulak sian akahabuangan lulak sian penjajahan arong dope kasih patureon
godang neng siahan songonido nang bangsoon. Jadi songonido tanggal 6 dope neng acara pisasan di son alayang go mamuka minggu na liwat nga mulai hupature-ture hami barang nami ngubuk si hami itu hape hubek kami ma tutoru deba barangi turangan ni toruan na roden na diariado teh ingot tamu dah nari selasai gabi aku si puli be par sermonan alangaro telepon siya jabu itu bajir siya gijang bajir siya toru rupane itu ala au ngaga na perlu di pareso talang di pudi di teras di belakangi masuk maai tusi itu jadi masuk matua rupane gabi marai madeba kardus nok sanga di susu barak kubagas songoni dakya songoni bajir na di tanggal 27 November 2025 dak pola masuk tu ruangan netorui alena di hari selasai dak apala masuk do mangisi roti imana tu si itu asong do harwa kenangan singoton ai kiate itu alai sal pumakkan na bajir na ombe bajir ate itu nang biakkan na bajir be nang gabilu jahita upane dihita longan itu hatta Yesus Kristus adong doa kasiahan adong sipatu reon diaka nalomangiahi dung mulak songonido bangso Israelon dung mulak nasida siak kabuangan ala Jesayaon disagitolu doon sada proto Jesaya napa dua hot deutro Jesaya napa tolu hot trito Jesaya adorak sohabuangan dihabuangan dohot dung mulak siak kabuangan turpukon bidu 56 1 60 dung mulak bangso Israeli ahado si ehan nasida na pasti nga dibereng nasida hutang tarulang bagas joro ngairan yang marosso rupani perlu yang banyak dibenahi adong akan di renovasi rupani adong na di revitalisasi taringot tu akka huta sida poton nasida terlu mobi Jerusalem di bahenido gamang nasida ahado sulahonon nami ahado noaing sibenon nami na parjoloin na rohana Roma hatani de bata firman Tuhan datang bagi bangsa Israel melalui panurirang Jesaya Amma songono do hatani jaho beradoti amu mauhum radoti uhum. Jadi lakukan yang pertama itu adalah hiduplah di dalam firman Tuhan. Radoti mauhum ahado uhumi na parjolo asa nasida makaholongi Tuhan debatasian nasa hati-hati gugu nasida totong marhabiarat tu debata bangsoi dungi napaduahon makaholongi donga colma di bahenido diuduti do disi jala ulahok kamuma hati goran lakukanlah keadilan buado tutu dinaung baru bongot mulak rupane wado nasida mangyahi keadilan asa songon nani dok nepisteli do nakingan unang adong mardikadikan asa unang sida bohi nasida aidos do junani dos do nang heber dos do Yahudi do junani inna dos do bawa nang paropuan dos do hita di hadapan di debata sebab kita ini sama di hadapan Tuhan di baheni dang jadi neang dang jadi layas siba mangida donga colma unang gabe ya patoruhon sangat nidongan alai ikut lam takas domian di bagasan di ngolu nama camoton naking mangadadoti uhum di bahenido di hitalongan itu hatta Yesus Kristus di do disi ajonok nama asaro hatuaku inna sebab sebentar lagi hatuaku sukacita keselamatan telah dinyatakan jalanung nga dipapatari ima holong nitu hattai hati goran nitu hattai marhite-hite Kristus Yesus di baheni diuduti matutong-atongani bangsoy marhite paddoha martua majolma na mangulahos si songoni doho anak ni jolma na marsihohot mangulahos si songoni na mangulahon uhumi ido benna didok nonang dihalak bata ate dang jadi didok tahe
pajulu gugu papu diuhum dang jadi boleh batak songoni unang mada ya pajulu gugu papu diuhum. Jangan mengandalkan kekuatan sehingga keadilan tidak diterapkan. Alai ikut takasdo bohado mangulaho kasitongan baunang sidabuhi bohado mangulahon holong ngiroha di tonga-tonga ni ngulu siganu pari marsilohot mangulaho si songoninna na ingot di hari sabat diingot marsaor doh debata membangun persekutuan dengan Allah songon holong ngirohana maradopod debata ido benar ditaringoti di sidi ingot hari sabat asa unang diramuni jala mangaramoti tanganna unang diulahon manang ahanaja. Jadi ido nanigil debata hobar tu kasito ngani ido uhum nanido na lasongon nanido na di panurirang Amos 5 ayat 14 carilah yang baik bencilah yang jahat asa lului hamu mana nadenggan jala alohamu maka najati carilah yang baik dan jangan yang jahat dan tegakkan keadilan di pintu gerbangmu. Sian Amos 5 itu. Lapatanna bohado tutu pa ngulahon ya patu pahon hati gora di tonga-tonga ninguluon marhite-hite ya mangulahon nadenggan makasuguhon najati membenci yang jahat dan gak bisa robang gak bedohot hitasulahon hajahatan jaladang jadi dohonon ni halak dagang namarsi lohot tujahubah nungga dipapulihkan. Tidak ada perkataan dari orang asing yang berkata kami ini kan ya di luar daripada persekutuan ini nah. Dan persidohot tamisi ngadi papulik kami herasongoni alai ido bahenna dipaingot marhite-hite panurirang je saya tutonga-tonga ni bangsoi dan jadi ya papulikon paduruon halak dagang kana marsidohot tujahuba di bahenido diukap debatado hasadaun diukap do ya tu parsaoran na denggani jala ido nang hakristenota kekristenan yang inklusif terbuka dan tertutup dan hakristenon na tertutup piton holam merasa dirita hita nasitong jala ingot tamuma ala memang dia do huria nasitongi ima huria nanido nakan diponggol patuluhon di hataha porsia otai au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia daun di sisada jala adong sada HKBP nabadia danginna adong sada huria nabadia ahamai huria hatopan perpunguan nih halak Kristen akka wasa didoakan nabadia sebab kita ini adalah orang-orang kudus persekutuan orang-orang kudus yang dikuduskan dengan pengorbanan darah Yesus Kristus nunga dipayasita dibaheni nunga dipamonak kita nunga dimerdekakan kita iro nang ditonga-tonga ni maksud tahun di pembukaan Undang-Undang Dasar 45 marsu jahonon nadwi di hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81 walu sada jadi bolo adong marumur lobi sian 21 tahun baik kok kamu mah ngapiga presiden B di PDID bana itu jala memang luar biasa deh di bolo di huriat tahun nama rumur sia puluh adong rupani amas ada ya dungi adong ina musek jala sitoruni nama musek antara 80 ke adong piga halak ba moliate mak ka molo pe sugeri di sukun nasida buado pengalaman mutiki presiden dia mahamunot tewinna itu jadi bah ngolo dononna gua hamida bah najulu tiki presiden pertama mauldo si pangano pe mauldo bauldo goni topong terigui inna topong goni topong terigui di baik gabe salawarinna
Apa di baim madisi dipudi segitiga nih kan onggo gambar segitiga tipung nih. Di baim madisi ya berat bersih netto dan bruto inna dipudi do bahin itu. Nih do. Basi imeja hajolma si netto do si bruto ya. Ima perjalanan nih masuk mamu setu sonin na presidenon masuk matu presidenon namu serupane. Ada catatan sejarah perjalanan hidup naung dinikmati di sini mulu pala sampai 21 tahun lu bisa nih ngai dibereng berupane nih amangin ang dihitalongan itu hatta Yesus Kristus bangso ipe ditopa de bata 30 tahun nasida diterbuang nasida alai di pamonang de batama di merdekahom manasida di baheni di togu-togu manasida lo paulihon kutai dang lomoran de bata nasida di bagasan nahabuang iro nang di tonga-tonga ni bangsot tahun na didokon na rupani di pembukaan dong dasar 45 alinea pertama bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus jadi unang menjajah donganna unang menindas donganna pembukaan dong dasar domat dokko ni las nang tuhat tepe di dokdo dan jadi tama perhatu badong atta jolma alai boado hitanaking makulongin ala memang kemerdekaan itu bukan karena usaha perjuangan naking merebut manang nalani bambu runcing manang nalani senjata na jago ido ben na didok di alinea ketiga pembukaan dong dasar 45 atas berkat rahmat Allah. Jebol julong so dihapal itikis di pembukaan dong dasar 45 habis di libasi guru. Marposol-bosol ma bitis nibon aya dong di samping di perbatasan ni sekolah nami itikis di bunga akasia jadi ratingnya buat ayana tanggodoi ime pelibes sotupak nibe upani pelibes anggodak tu tanganon di buti itu dan adong masa melapor tu orang tua lam dilapor tu orang tua lam habis di badabba boleh sekolah ngamal lapak-lapak boleh jabu mal lepek-lepek nama benonna itu bolon waing jangan coba-coba teh itu gawe kasus deh itu alain na pinaborhan nido songoni do nakingani gawe tahu ba iba basogo unak ko na licing ba iba ba baka na malamoni ko berusaha do iba berusaha ko boy do boton itu jadi berusaha mameng apali kalas 5 SD tungekon hapalo ni pembukaan undang dasar 45 inaro jadi dihitalongan itu hatta Yesus Kristus diakui donang disi bahwa kemerdekaan itu adalah atas berkat rahmat Allah. Alani asini rohani de bataro banda balua hita jalai buke detai be di do ope holan asini roha si pangasa honotoni si pujio kudo Jahoba dung rona pamanatoni unduku tlas rohaki mamuji asirohai mamuji asiroha. Jadi ope hola nasini roha ido si pangasahorot ton ado asini roha ni debata holong rohana rotu portibion di palua mahita jala halua ni dakolat di halak Yahudi dakolat di Israel alai saha matu salu bangso na olo majakon jaladang jadi dohonon ni halak dagang namar silohot tu Jahuba nungatung di papulik tidak ada lagi merasa diasingkan sebab kita ini telah menjadi anak-anak Allah nunga di baik kita gabi anak konna di palua hita di bahini semarsiho mahita mangulahon uhumi sai totong mahita tahu pajongjong hati gorani di tonga-tonga ni nguluon jangan menindas orang lain asa songon nanido nai matutu sai lehonokku matunasida di bagasan jorokku doho di bagasan akapariku sada perjabaran
doho goar na dung menggan sia goar ni akka anak doho boru. Goar saliling-liling na. Nama kita bukan hanya nama yang tertulis di dunia ini, tetapi nama yang betul-betul masuk ke dalam pewaris kehidupan yang kekal. Gabi parjabar hita. Itu. Aranong di pamonak kita, di palua hita. Sian perhatubanan ni dosai, di palua hita. Sian akan namasa di tonga-tonga ning uluon. Ditugu jaladang lomorohani di batamago hita. Sahat tu guartai. Ido ben na, guar saling liling na, lehonokku tu nasida. Naso tupa mago. Jadi, boido boleh pertibiokkan. Naung lilikyam merdongan alai liling madak pajupang ido gabiolo idokon pajupang marupani isi tehe isi guarmu inna ido sapiolo sapili isi te guarmu sa inna ido jadi dungi pabua oh iya inna ido aleong dotong jol masongoni ay nasita damang biau inna ido hutadda do inna alai baidok songon itu kudat daduin na punang apala cik dorohana ay sugari patakas ay di terdahoi ayaw besok hingok mang dia ando na cik dorohana tersinggungin na alai boy do tutu naking ani lau marningot lam di go rupani idi do naik ya pajupang ate tidak asing wajahnya ini ngaya pajupang narupani ido jadi gabilam liling di ngok mato oh ruas ni sitadami hanawapi sektor sedadwi naringge seni pertangyangan naujuin ido pertangyangan masuk jam welu ang gimana jepi tu ngarok sedak keperjawi bisi ibu kerbele mana ngasih teras di jawi ima halan irigas nate ya baru naung dona songoni na paringgas sudo na paringgas suya teh ido alai neng dohonon ido raking alani guaria teh. Jadi harga tutu guaron, dia mulai halak batak, dihina harga ni guar, ido benna, adong, bolo diugamu malim, di guari may martutuaik, mabeg guar. Jadi kita, ya pasahak guari, laho terdidi, ya, jadi adong guar di sini, ido benna idokon, se guar, si pejauh-jauh mohina, ido. Jadi taringot tu guarot tu ate marnasik do anak siakangan namang inang ido toho doi betoho anak siakang marnasip ay guarna imana ba buag guarra bapak na o makna anon pahopu kan ido opusiaha guarra dotong ido jadi iba anak papituhon do iba dangong pola guarriba bapaling ala pinilihara huting kalau iba do napuna hutingi siop paling inna bagwarna guarhonna bagwar ribate idot alai iba hina argani guar di halak batak jala di halak batak ido banda sapeolo tolu guar di sada halak ido jadi bedo tong guarna ditiki dasongonau batong ka batiki poso beju merwin alaung dak gelek ku sebagai alak bata kau alau baik guar jatugu ala huingok janji matugu ido bendo baik jatugu janji matugu ala tugas ya janji matugu ido sugarira okyatong musetu cita damion beno dorasi cinda teh ido ale mo liate mak itu hani ido ulidu sudi ate jadi babi guari do iba majatugu haduan dung marpahopi ba gati ko warri batong dak say besi pajouwon alay memang tutu dung di ko taon ido apa yang opung say di guar-guari dope ido ate anong kurahi taon nang lansia pe man nga masuk lansia say guar-guaray dope di jo kutengin na ido guar dana nay apa yang opung basa si kuteng ate ido jadi amat inate si kuteng amat si kutang ate alamat tayo na memakai kaos kutang itu masuk nate. Di bawah ini ditolongan itu hatta Yesus Kristus nama yang dimaksud di sini nama kita yang menjadi pewaris kehidupan yang kekal. Satu si di parade de bata dakola guar di portibion alai guar
di perjabarani di hanguluan nama notong. Jala halak dagang akala marsilotu Jahoba mangoloi bana doho makaulongi ko warni Jahoba. Inna doho dotong ko warni. Jadi sude danga dong rupani terkecuali nakingani sude do nasida. Gabe taruli. Ido ben narilok disaina patol hasok kudo nasida tudolok. Abadiokku. Saya akan mengantar mereka nakingani di parade dan ganggu benasida ai saha do tudolok habadiok sampai kepada puncak kejayaannya. Tuhan persiapkan kehidupan orang percaya. Ido benana ngedete. Kudaki jalan mulia tetap doaku ini lain. Saihunako kidolok nama cai timboi inarpan. Ya Tuhan angkat diriku. Tu dia debat. Ima. Dang dao lebih dekat. Ya Tuhan angkat diriku lebih dekat kepadamu di tempat dungi di dok mak asa sahat ke tempat tinggi dan teguh badolah kata gale-gale dok. Tuhan mantapkan langkahku. Jadi Tuhan memantapkan langkah setiap orang yang berlindung, yang berkenan kepadanya. Di baheni dolomo marohani debata marni dan naking ala diulahon uhum diulah kolongi roha boy gabe habaran ni pasu-pasu dungi marhabiarat tu debata ibana di jalo debata matang yangna di jalo manang pelean na nakingani halom honok kuma pelean nasida si tutungon pelean nasida si potongon di atas langgatakuin na ay targoar bagas pertanyaan do bagas sudang bagas perbedaan. Bagas pertanyaan, pengalaman pasu-pasu ketika orang datang beribadah dan pulang beribadah. Taruli may bana di pasu-pasu dame marohana mulak tuja bunok ke persoalan na doho inatana matana merdame may bana. Ay nga mula iwana nakingani sian bagas pertanyaan, bagas pengalaman pasu-pasu. Di bahini ondo hata ni Tuhan Jahoba napapungwa kanang marseraki. Tuhan tidak membiarkan umatnya marserak alai di papungu do rupani di pasada di bagasan holong itu hatai. Amin martang yang baik. Mauliate madihole Tuhan debata di patau hodo kami mangatu si hatam sai pasu-pasu mahami pasu-pasu kenamik metibur magudak si gajang sebelas ni roha. Pasu-pasu Tuhan akan marsikola marbisuk merpatas ni roha. Patuduh honom mulau dia akan menguli perkarejuan. Patong ucapalan nalomaki di nasida. Jai hodo Tuhan na mengajari merbengek ni roha dia akan dapota perkarejuan. Suak songoni mali Tuhan di bata pasu-pasu akan atoras mengajarak kena kon samar perangi na dinggan. Lehon haki paso dia akan marsahit. Na dirawat di rumah sakit na dipature-ture di tonga-tonga di bagasna. Terlungu bidina namin ang asima buru manalu suaksoni nang dia nakomu si Jesaya manik nang terlungu bidia manami amang situa asisi mermata hodo Tuhan namalon hahi pason hamalumon jalan namang urupi dia kana pature-ture dan marsahiti pasu-pasu maka ruas ni huriam dina dula tangan na pinikiran ni rohana di tonga-tonga ni bagas nang dia kaulaon na maragami tabam mulas ni roha sinamo pangkat jabatan pangomuan na dinggan tiur-tiur hipas mangulak kasulaw ni patongonom Tuhan sirokap nito di dia anak dok buru ni huriam dia mengalu sirokap nito dina hagabion dia kana makirim pasu-pasu para nakono tugu-tugu makana matua di hatuan na iring-iri totong lakana tiur pamatang na ali Tuhan debata jala tiur nang pikiran na tugung nak kaporseon na Tuhan debata kana marukil lunang luas nasida madele pargugui jalau rupi manasida suak songoni mali Tuhan nang dia ka program di huriam di kegiatan perayaan ulang tahun di napinatupan ni huriam si paropuan si kolaminggo dohot remaja na poso bulung homa Tuhan manabay kelas ni roha di nama kalason ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ali Tuhan debata nang disakap ni punguan Qur'ama huria di naik borhat ali Tuhan debata di hari Sabtu dohot Minggu 22/1/20 ima Tuhan di nabang ebati huria gay pisilalai hodo Tuhan napatiurhon disakapin ang diak kaperdalan api ali Tuhan debata Mauliate madi oleh Tuhan de batasai pasu-pasu mahuriam di sadok portibion lam rarak maharajamu pasu-pasu nang bangso namion asa merdalan di bagasan hade makon
Mauliate madihwale Tuhan debata di ruas ni huriam na martabah kaumur na berulang tahun di bagasa sa mingguan godang ni 34 halak mamukas yan ama nami amang situa situ meyang sahat yan akom wale Tuhan silo je owen Jesaya situ morang Tuhan debata tabay malas ni roha tarlumuy nga Tuhan na berulang tahun di bagasan minggu sa daryon dina namin ang situa tumiru na uli boru panggabian suwak songonile Tuhan debata Gideon tulus hatta Yuda nang di si Aswindia limbong suwak songoni mali Tuhan nang sige sile juan na buru manulang tabam mo matuhan hahipason gajang ni umur saya jari mahami salut na mamilang yak ka ari-ari ninguli urasi mahami Tuhan dosa nami mauliate madiho amin. Tapuji Tuhata marhite na marede hita los tapasa mapiliata. Tatangya ko mapiliata ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileleon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus hupasat tami masyan lomitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwab na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihanon pati bulon rajon mo dito nga tunga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutad dahami gudak silelom mitu hami
asalam girgir hemadok mauliate Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banua gijang sai pinorbadia magwarmu, sai ro maharajonmu, sai saud malomoni roham di banua tongon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami tugiot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Horas madihita sa luhut na amang inang kami mangidom